Karbi Anglong along hini district pen Longphli LAC constituency along sitame BJP atum hailo. Kohora ahavar along tomon kethe pen ongdung ahem kanahokdun. Arlong Oti KSA lapen Narlong Oti Adorsho Village Development Committee atum chelangsi karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimodun. Thor havar arat atum pen thurpak pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan kechikimopon. Taradong Langtuk Terang arong ariso arijang atum pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimopon. Aru niphai hini arni India adangpi along sitame Longpho State Assembly kilik aputhak vote kalakha asai padoponlo. Lasonsi Assam State along sitame vote kalakha asai dengponlo. Laso ateng pensi Karbi Anglong angkang Longhini district along pen Longphli LAC angkang along aphan sitame vote kalakha asai padoponlo. Diphu LAC BJP a-candidate pen Bidya Sing Engleng kadokave pangrumpet pen 50,549 a-vote pen chepalongponsi Congress a-candidate Sum Ronghang aphan 17,288 a-vote pen paremponsi BJP a-candidate Bidya Sing Engleng abang chepahaipondetlo. Neli alangliphan suri suri kardom pajir. Majot. Nelitum ba Karbi Anglong Autonomous Council a-leader ba captain Tuliram Ronghang kehai kechepaduk pen ajoine neli along Diphu LAC lapen ke sarita LAC ta kepahai thek apot alangliphan ta suri suri kardom pajirlo pen Karbi Anglong arat atum aphan nangcherapdun ahirjume nangpidun apot neli aphan ta suri suri kardom pajirlo. Lasi Karbi Anglong ba Diphu LAC keklem akam dolang, nelitum mathalo dak Karbi Anglong Engineering College atum lapen ke Diphu ba Karbi Anglong angbong full fledged university ta donangpo, lapen airport ta klemnangpo, lapen ke thurmi ari somar atum aphan je unemployed latum aphan kosonsi alanglitum aphan appointment ba latum aphan kosonsi rengjok ini, kereng avarsai kepi nangji ma, laso abang ta neli ahin kaname Karbi Anglong, Team Karbi Anglong a-leader Tuliram Ronghang lapen CM, EM atum pen chingkisi, Assam government lahai atum pen chingkisi, lahai ta nelitum kesung akam kepachokji aphan bor-i pon-ikpo. Kardom. Minister komat along? Labang ke lake high command atum abang chinilo. Neli ta lake pu thekthelo non abang ke. Tangte nanglitum kevangji assembly session kedo ahut Karbi Anglong akemang Article 244A aputhak ko-an nanglitum asai tong chibudunji? Nelitum ke 100% Article 244A aphan abang ke kipudunji, kehangdunji, keklemdunji, kebor-idunji, abang chesik pakta, nangtum aphan klardak klarsap nangtum aphan. Bokajan LAC BJP a-candidate Doctor Numal Momin pen pangrumpet pen 60,404 a-vote palongponsi Congress a-candidate Roton Ingti aphan 17,749 a-vote pen paremponsi chepahaipondetlo. হয়। কি ক'ব, কি? এইটো বোকাজানবাসী ৰাইজৰ জয় আৰু যি কাম যোৱা 5টা বছৰত মই ৰাইজৰ হৈ কৰিলোঁ, তাৰ বাবে ৰাইজে দিয়া মৰম আৰু মই অত্যন্ত সৌভাগ্যৱান ব্যক্তি বুলি ভাবোঁ। আমাৰ সততাৰে কাম কৰা, নিষ্ঠাৰে কাম কৰা মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়াৰ লগত 5 বছৰ কাম কৰিব পালোঁ। আমাৰ অতি কাৰ্যপটুতা আৰু আমাক ৰাজনীতি শিকাই নিয়া ডক্টৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ লগত আমি 5 বছৰ কাম কৰিব পাৰিলোঁ। বহু কথা শিকিলোঁ আৰু বহু মৰম পালোঁ আৰু কাম কৰিবলৈ কাৰণে সুবিধা পালোঁ। আৰু এইটো হ'ল ৰাইজৰ জয়, বোকাজানবাসী ৰাইজৰ জয় আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নিষ্ঠাৱান কৰ্মীৰ যি কষ্ট, তাৰ কাৰণে আজি এটা আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ বিপুল ভোটত আজি আমি ইয়াৰ পৰা জয়লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। অনাগত 5 বছৰ থাকিব, এই 5 বছৰত আৰু কিমান উৎসাহেৰে আমি অহা 5টা বছৰ, মই যেনেকৈ যোৱা 5টা বছৰ সম্পূৰ্ণ ৰাইজৰ কাৰণে উৎসৰ্গা কৰিলোঁ, আকৌ ৰাইজে মৰম কৰি এইবাৰ জিকোৱাৰ কাৰণে অহা 5টা বছৰো মই তাতকৈ দুগুণ উদ্যমেৰে কাম কৰি যাম। মোৰ বোকাজানবাসী ৰাইজ মোৰ নিজৰ ঘৰ, মোৰ সকলো পৰিয়ালৰ নিচিনা ভাবি সকলোকে লগত লৈ মই আগবাঢ়িম। আৰু মই আপোনালোক সকলোকে, মিডিয়া পাৰ্চন, তাৰপিছতে যিসকলে মোক ভোট দিলে, যোনে মোক ভোট নিদিলেও, যিসকল কেণ্ডিডেট, সকলোৱে পাৰ্টিচিপেট কৰিলে ভাৰতবৰ্ষৰ সৰ্ববৃহৎ গণতন্ত্ৰ বিশ্বৰ, তাত অংশগ্ৰহণ কৰাৰ কাৰণে সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত আমি সকলোৱে মিলি জুলি আপোনালোকৰ লগত একেলগে কাম কৰিবলৈ মোৰ আশা। মই ভাবোঁ আগন্তুক 5 বছৰ বোকাজানবাসীৰ কাৰণে বহু ভাল খবৰ লৈ পেলাই আহিব। Vothatlangso LAC constituency pen BJP a candidate Rupsing Teron pen 88,727 a vote chepalong pensi chephai pondetlo. Howraghat LAC pen BJP a candidate Dorsing Ronghang pen vote pangrumpet pen 57,369 a vote chepalong pensi chephai pondetlo. Mahamaya MAC constituency parlopon angkang Narlong Ingti Adorsho KSA aro lapen Narlong Ingti Adorsho Village Development Committee atum pen patirpi ponsi karklitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo pon lapen karklitang Sumila Ronghangpi aphan apran karbudvek atum aphan kokthat pivek pensi ingsai vek nangji pusi alanglitum pen kehang pon lapen alanglitum aphan jongsi kokthat pipe tik ke alanglitum kachesong ington ponpe pusi pherangke athengno lamjai pon. Howraghat pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! Pini netum dak chingrum nangkok athe lake bongso Sumila aphan pathilot ajoine si pini netum chingrumlo lapen netum justice longle tik ke netum sangse election BJP le haidet ta ning arong ave, jongsi bongso Sumila aphan justice longle tik ke netum sangse. No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! Pini nelitum Narlong Ingti along KSA lapen Narlong Ingti Village Development Committee atum pen kopi ajoine si press conference dun nangkok ma, ilitum kachinghon ingjir late Sumila Ronghangpi alangli Roha along Kengsang ahem lo charli aphan pusi kedo. Sita haladak Kengsang atum kelang un-e, kelang selet kedokok ajoine apran armudetlo. Kerasing dung pame pensi mek kaithur. Lasi laso abangke nelitum ning dukpiklo. Lasi lason abangke kechokche Prakash Borthakur pen Nayan Moni Borthakur la banghini aphan nelitum justice longle tik ining samse lapen ansose latum banghini aphan fast track along ponvek nangji lapen prapjin pen ingsai pameka nangji, ingsai pameka ke pulote nelitum sodak pen pingrem ponlo. Tangte nelitum pini pherangke amei along, mate nelitum la Roha Nagaon along karlitang Sumila Ronghangpi apran armudet aputhak nelitum Narlong Ingti Adorsho KSA lapen ke Village Development Committee ahin pen danglok nelitum la aron ateng state government asor kedeng ponpedet apot lasi nelitum aron ateng kepadeng ponji aphan lapen la justice ke aron ateng kepaklem ponji aphan nelitum ahin la songni, Narlong Ingti songni asong setame nelitum alanglitum aphan untik pen ke alanglitum aron ateng kepaponji aphan, aron ateng kepaklemji aphan nelitum ahin pen tame choningri pon lapen Karbi akhei aphan setame, Boro akhei tame, Bangla akhei pusitame, mo non aphi mo non jong lason paklemkledetji aphan nelitum ahin pen tame laso a-program adeng ponlo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Kajir Ronghangpi aklam Kohora along Aru niphai 1 arni anerlo porphai 2 ra chitim apor malom Raidang Ingti Memorial ahavar tomon kethe pen ajok penang an hem rit hengno pontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding EM, CEM alanglitum aphan kerap kepajirji aphansi hem kenok dunvek abangphu bangphi atum pen kerap kachohang pon. Hanboka pen Karbi Longri Abirta, Robinson Killing. Neli ke Babu Rongpi. Tangte la nangli hem along pini tomon jabrai pen kopipi asonsi nangli hem arlo ahormu kehingno dun kedo? Kehingno kedun do mane la hem arlo ahormu la current ahormu la arlo kepon ahormu anta la meter box la che switch board mukha anta hingno laplo lapen current board anta avepinlo lapen ako la hem arlo la TV ta lang lut choklo bon lahai anta thak la chechinine detlo. Te pini labangso tomon kethe aputhak nangli ethe theni than un tha. Pini la-an tomon thelo, itum ahem avepinlo, do thai avepinlo, hem abostu anta avepinlo, do thai avepinlo, chitun chitang thai avepinlo, pen itum hajira kangdadet atum ko hajira damlaplo, hem arlo inut ta avedetlo. Ke jap rai rai lo, hem arlo bostu ta hingno dirlo. Hala receiver mukha an, current mukha an kechethor apot ta netum ningve chethor mo avelo, avepinlo. Ke netum do thai pin, chotun chodang thai avepinlo. Do thai avepinlo. Pi-um pilim amukha anta avepinlo. Le poko amukha anta avepinlo. Lasi la-an atomon kethe pen nangli hem sitame hingno dun-etlo, lasi nanglitum do thai avelo, thak thai avelo. Lasi nanglitum la akehai Richard Tokbi MAC alangliphansi nanglitum kachiningri pon. Lasi nira vek tha pu asonsi nanglitum chiningri ponlo ke. Adang lo. Tangte nangli ne than tha laso pini tomon kethe pen ajok. Tomon thelo, hem tum asi tum asi avepinlo, nangpon pilaplo, netum ke do thai ave, thak thai ave si. Mara sar jap prong ason lo, joni veke lapusi do prong anchot lo, nahok ta. Ihum pen ahem ta tomon nangpon pilaplo, tomon dem netum ke lasi. Netum aphan ta nangrap rap, rap kachorang. Thekthedet sitame rong asar lo. Koipi sitame jo neli rong lo. Latum sarpi sarbura anchot mane pini aroi baji apor along tomon kethe amat ahem ari kavepinlo, si kerap neli pen ta upai avedetlo, tame jo non arni kangsam lo, lasi CM EM atum aphan sitame mane akerap pi asonte pu ajok dangsi neli ahin pen chiningrilo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Deithor havar arat atum pen Deithor Bhomti ahithi along pen entry tax gate an armu chejeng ponsi Karlitang Sima Ronghangpi aphan karmudet atum aphan Prakash Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur atum aphan sodak pen ingsai ponsi kokthat pivek nangji pusi kehang pon. Lapen alanglitum aphan kokthat pipe tik ke Deithor havar arat atum ke chesong ington ponpe pusi pachini pon. Deithor havar pen Thanboka Robinson Killing. যাতে আমাৰ ভনীয়ক, বাই ভনীয়ক যেনেকা যাতে অন্যায় নহওক। গতিকে মই অসম চৰকাৰক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ যে যাতে এনেকুৱা ঘটনা নহওক। যাতে উচিত বিচাৰ ল'ব লাগিব। অসমৰ গভৰ্ণমেণ্টে সেইটো, চৰকাৰে সেইটো জাষ্টিচ ল'ব লাগিব, যাতে মহিলা হওক, যেনেকুৱা এতিয়া মই কৈছোঁ যে বেটি বাচাও, বেটি বাচাও। এতিয়া যে ক'ত বেটি বাচাও নহয়, বেটি মৰাও। এতিয়া আমাৰ অন্যায় এনেকুৱা হৈছে যে বেটি বাচাও নহয়, বেটি মাৰাও। গতিকে মই অসম গভৰ্ণমেণ্টক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাও অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আপুনি কৈ আছে বেটি বাচাও, কিন্তু বেটি বাচাও নহয়, আমি দুখীয়া ৰাইজত, আমি যে জনসাধাৰণক যে স্মল নেশ্যনক এনেকুৱা অন্যায় হৈ আছে, সেই অন্যায়টো অসমৰ গভৰ্ণমেণ্টৰ চৰকাৰৰ সেইটো অলপমান চাব লাগিব। এতিয়া আমাৰ যে নৰ্থ ইষ্টৰ কাৰণে বহুত অন্যায় হৈ আছে। নৰ্থ ইষ্ট ল'ৰা ছোৱালীবিলাক যে গৈ আছে, দেলহি ক'ৰবা ক'ৰবা আছে, যিখিনি অন্যায় হৈছে, কিন্তু অসমৰ চৰকাৰে এতিয়ালৈকে গুৰুত্ব লোৱা নাই। কিন্তু মোৰ ছাইডৰ পৰা এতিয়া মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে যেন অসম গভৰ্ণমেণ্টক চৰকাৰে এতিয়া চলি থকা চৰকাৰ Lapuson channel kaholo ke nelitum setame ningduk chepaklang dolo athema lapuson ilitum asomar dore apotsi bang putin setame kemesen anji aphan ke ilitum klem pon nangji lapen ilitum ning chipining bi setame ilitum lapuson chepaklang dolo athema ilitum ningduk pik kadokave la Deithor arat angkang along lapen ilitum kadokave chingrum pen daradong along setame nelitum lapuson si ning kipung pen chepaklang dolo athema ilitum amuso bihek arta lang apotsi lapuson alanglitum akiduk kesung pen apotsi lapuson kepo nanglo setame lapuson kepo detji aphan non. Nangji le. kelang apor an ke lapuson ilitum pipre nangji, ilitum kadokave song song nangji ilitum nangji. Ante labangso jongsi Sumila Ronghangpi aphan reng-et-et pen me kaidut, jongsi la alanglitum aphan ingsaisi pute nanglitum kopisi anso si kechesong pangtang lang ma, ma tangte ington ko lasi aphuthak nangliphan ik tha. Ington dilo athema Sumila Ronghangpi apran nangjuilo pusi, alangliphan apran kenang kali me sitame kai le lapuson akeduk an nelitum kadokave sitame thek, nelitum labangso kechesong ke nelitum ington ponpilo, labangso hasti ke nelitum ington ponpilo. Labangso aphuthak. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Taradong Langtuk Terang ariso ejang atum pen thurpak pensi karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo asai dengpon lapen karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karburdet atum aphan Prakash Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur atum aphan sodak nengsai pensi kokthat pivek nangji pusi alanglitum kehang pasopon. Laso aphi karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur kaiponsi chikimo asai dengpon. So milur kekaipon lapen chikimo asai kedengpon along Langtuk Terang Youth amaiphu Mohesh Ronghang lapen akonchung bang Sarlong Terang atum ta chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing. We want justice, justice! No justice! No rest, no rest! We want justice, justice! We want justice, justice! We want justice, justice! No justice! No rest, no rest! Pilo? Lasi ahok lo, ilitum ningduk lo, kedamtang Jangmi po 22 arni ilitum angjir Sumila Ronghangpi aphan, adai avepin abangpi aphan kachenek kaholo pen apran karmut aphuthak ilitum sodak pinremlo, lapen ilitum Taradong Langtuk Terang Youth Committee, lapen ilitum Taradong Langtuk Terang rong isi pen ningduk chikimo ponlo. Lasi ahok lo je ilitum pini arni anta alangli karlitang Sumila Ronghangpi alangli ahokpet akangsai longlelang, lasi ilitum alanglitum aphan, Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphansi ilitum ahin pen lamthe nanglitum pherangke athengno paklang ponlo. Lasi ilitum karlitang Sumila Ronghangpi ilitum angjir alangliphan ahokpet akangsai longle te ilitum ington nangne. Lapen apar sitame pini pherangke athengno tame Karbi Anglong angkangpi arat aphan tame choningri pon kangtung, ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai longle tik abang ke ilitum ington nangne. Pi apot ma lake ilitum angjir, penap ke nanglitum angjir tahai, penap ke nanglitum aso tahai, penap ke ilitum Karbi asopi kali, penap ke komane asopi tahai, lapusi ilitum labangso ahok he lapen labangso hiji meme angdeng ilitum aphan akechenek kehelo abang ilitum chechak nangne. Lasi ilitum ningduk chepaklanglo, pini ilitum Taradong Langtuk Terang chot kali. Penap ilitum kadokave tame ilitum lason thakthaksi ning isipet arjap pen alangliphan ahokpet akangsai nangji. Pi apot